do ma. Sewan jabut tawan ma dibayar kamu. Mau sepatu ki. Haduan pe boy doi. Alana. Adong do pe sepatu sekolahku. Imanen pakai marnatal. Alana oma. Mau marnatali. Dan ikon sepatu baru. Bapak, daun na iba pa mangalului ibu tutusan. Bapak. Bah, ayo do perulian. Nasi dia ho. Mula latihan Natal Bapak. Godang na didapat Bapak. Dang bah. Oti dulu nih. Ngalo jara Bapak hati. Perulian. Bahama hurokon. Langsung di paper dojana ikut tahun namai. Beta mak. Mula mahita beta. Dia mau mabuan Bapak. Ngalo aja Bapak. Tak pala perulian. Lo ma bapak mabuan. Dang Bapak. Dia mau buan. Ngalo aja Bapak. Nah mana? Langsung dibuang mak. Tah, mula mahita tah. Papa, mula nga ita jual bototon. Tuan mas sepatu Natal ko na pa. Bolo dong kan hepeng ta bolo sai tetur pe si patun talmo. Ali burju-burju ho dah. Beta mah beta. Bah, nang mula daw Pak Cok. Basa ka berapa kilo rapat separulia? Enggak be, mak ucok. Jumpa dia lah kami nakin. Kalau udah tahu nih. So emang sangon itu. So, mesti tahu dulu. Siarong ron nongan nih. Oma, ina ba apa kan? Mula nga kita jual bototon dituor do si patu Natal ho. Saya lama lah. Ganti baju-baju minatap. Olo ma. Kok dohron nong tuor ni boto tong manur sepatu ni separulia ni Pak Ucok. Kalau tajul sudah yo do nyat do ini. Ulala. Bu ide no manur sepatu. Wah, lai. Katakan pigo, bagaimana taruh kamu usia di Jawi? Sabar majolay. Nanganong do pehepeng namin eh. Bang na ulo manaruhon. Open ini kapal kerja namin susidong do pene. Muluhan no julo huga di saya man no butok namin olay. Taruh penon sewa ni Jawi. Sabar majolay lah. Buh, apa mulu na merjaji. Tiga hari naik kamu asasai merjaji. Sabar maju itu. Buhabe non. Kurang lancar itu nomor bototon. HP ini ikut horon na sepatu ni bere mo na lamar Natal. Sabar maju itu. Usaha kami pere itu. Drang boy, intina iko saderon. Hupai masa pewutari. Mang ido tolong majolay. Unang maiko sa darion. Le majo tik itu kami mang napigi pegari naik. Utaru pa tu jabu nilai. Dale, mang ido tolong majo kami lay. Oke madam. Hupai matularion. Lewat tuluar no kalau kamu sejabong. Buana may maucok. Kalau tuluar na may ilian waktu na duhita law mabayar ko si jagon. Tapi nakin dibigi hodo takas ngundi padok ko si Parulia ni. Hirim dorohanan yang tuhorot ten na sepatu Natal na. Indar wako na taturo man yan. Asa lasohana namar Natali. Tapi song nama. Gibiak ko to memang sungod di nungayngon. Nedi do perjolo. Ongkos ni Jagod do bayarot ta. Manang na sepatu ni tatuhor. Asugarin na dong dihita. Boy. Tabay tapatu pa dua ni. Bah, masa ko nanan. Ola doan nandang dituor jadi sepatu ki. Eh, mau mulai.
Ayo baru menguti. Ana masa? Ya, bapak si Parulianan. Orang nomor janji. Sewa jagung tapi sudah bayar. Aba sama dibayar rumah. Asa dia lele kero lewat. Arong lu bisa minggu. Oh betul dah. Bisa minggu dulu bayar nama kau sekoi. Mak kontrak 1 tahun. Biasa di 2 minggu be. Tang masalah ya. Histori sosor ho terus. Orang kami Paruliana si batu ni natal digeleng daripada sewa jagung. Lain ojo. Oh betul dah. Dia nada sel 1 tahun do. Dia tung lihat kelonggar di nasi hidup buang ah. Yang gue sewa jadi kebur mana 2 minggu naik. Selalu baru tahu ya. Bahas bertu do. Dah ngalung tahu butuh. Ah, itu tuh menggarari. Kau bilang saya bila-bila kau di mana? Ya itu ngeri mah jolo bawaan. Seru di perasaan. Ibe merasa di bapuang ya. Tapi ini pikir kan ini geleng masuk bolo natalon. Ya anu baju-baju na. Buha yang gue ibe no aing. Tuan, apa lah buha? Kak dan ada kau dorang mengapian di mana no kadongan na. Makile do bawaan. Bapak, Mama, unang pulang jadi di juara khas pateki. Bah, sarusong ni dokon na mo Parulian. Tidak, Ma. Sewan jabut tahun ma dibayar kamu. Mau si patuki. Aduan pe boy doi. Alana, adong udah pe sepatu sekolahku. Imanen lu pakai marnatal. Alana Oma, mau marnatali dan ikon sepatu baru. Buhari mah ucok. Ibigi ho makan. Dan ada do mana? Ale nga do si Parulian ni memikiri laongkos ni Jabon. Sampai olo do mana orang pula jadi tatu si patune. Asal main na boy bayar. Ongkos ni Jabon. Dang terbigi ho matane. Malalar waktu bigi balik ingat tetik mo bigi katanya. Da na. Nasa ima lang ibo to sungoni. Tapos sa mas free tu tuhani. Tu palo nong free di tikina. Marhapo sa tu Jehovah mahika. Tayo hasin ni Rohani mereng geleng na iba. Pura honi pakatan na puang. Itu ngeri majo na puna sa jago. Isubuhi le kelonggaran. Gini aja pang. Aduh ni geleng na iba. Masira nang dewasa pang. Dan dia pengen foto. Kami kiri sewa ni jago. Tapi subit. Harus dipahatin. Lalu di mereng geleng na iba. Guys na butuh ko masuk ba. Do mau lagi pakai sebelum harus sepatu do baju Natal na masuk. Na Parulian, nasa bujarumi. Baga dapat itu sepatu mo nito. Om manong pakai marnatal na. Alama, Oi, Ale, suruh. Apalah ale? Mahua, harong. Orang kimar hebing yo. Dangan mo yang gusto nari lay.
sabar majulay dah. Uli apa nulay? Dang ala ni hanami la, dang ngono kami bayar sewa ni Jowi. Masolong do pili. Sabar majulay dah. Sona kay, do kamu sona riyon. Bah, nabi aro. Ay sili arong kape muji. Dang kebek kulay. Sabi na mau. Yes, mo di cara pembayaran nono benom. So nulok ko sinaray mali. Sabar majulay. Abi sonare le marsakid do mamikiri kebutuhan niya kagilikon. Sudah mendesak. Ia boleh suhuturan non akka sipatuna mang nabazuna le. Dang tiga mamering. Mga pimen ni mana mamering kadungan na alanin jule. Marpamad major amule. Kurasa amu pele dihilalak kamu rasa nilai. Adang naile. Sonari mabeja bubi pakai bukan lo. Ibu tu aku lo. Ikut keping do. Tupa tu sih. Jadi jingahan kamu. Kontrak kamu, lagi bayar kamu. Gak biar masukmu. Sini dong isi sakumi. Biar Jo. Kalau 50 na dong hepek ko yun na ini. Open na kining arong do nga sa sikulak ko yan nakipajupawisan. Ili ano pasigaritin na ape. So na marisa pa kalay. Ay, harus ya ni jauh 50.000. Enak banget sih gitu. Biar. Atau nggak usah hari siapa? Dia beri di sini. Saya ini kurus. Saya aku. Leksak. Saya ini kurus. Ini kurus. Aduh Tuhan. Basi kesong non naroon naman sa tuwa. Layap pe. Puluk dorohana mabu efek kusi 50.000. Oi. Ingat dah. Dang na do to sewa ni jabu 50. Kira bunga ni hepek sewa ni jabu ron. Pas sigaret tu. Nunga. Bahasa do si patuni si parulian no. Iba jenuk tiba na. Tai. Nasa di bereng-bereng ko maranak kid si patunon. Hindi bisa pedibut tulabong puruman na mo ni. Baga do memang tutu si patunon. Buru pinapak yun na marnata. Alilang tiga mamering bulu songonon. Di misi patu si kolono dipakai marnata. Neng dunian tinur sepatu nasong panggiluan ne. Alilang terbinau. Parlian, jadi udah ditukar sepatu Natal mi? Daong, Dang jadi, buah sadang jadi. dang cukupin maheping ni bapakku. Dang godang harwa botot muna. Adang donyan. Alay. Ning mabayar sewa ni jabu kami. Alay ni Ido. Nang jadi dituar sepatuku. Bah tutu, apa au neng ditukar mas sepatuku?
Godang do botot nami, neng menjual botot bapakku. Marsogot, lau mahami tuonan, manuhar sepatuku. Hati nai apa na pogasan? Rupi mahami Tuhan. Tahay. Banaw na yung binukula pa ito pahunos sa loob na. Mabayar sewa ni Jabu. Manur akak keperluan ni anak kon tunatal. Sipatu ni separulian. Pas ni dokon ni. Anong lupi sipatu sekolah na nabupak yun na. Jala bulo marnatali dan ikut sipatu na baru. Ale ba maru ama meru songoni. Apal sa alisa tao. Dang boy tu horon sipatu na asing ini sipatu sekolah. Waman nuruhan mamer ngakadongan na. Akadongan sa parmeman na. Berbaju baru, mar sepatu baru. Dot akan asing. Tuhan, patudu ma dalat tuhami. Asa unang gawi madeli, unang marsak akagelik ko. Unang niya mga piyan ni mana, mamerang akadongan na. Alugu, so kung naribis lupi ba? Ano ito yung matahe? Mula si pahuduhud dulan na son, darong dapat tubo tuti. Kung nipupuhutan mga dangi. Iya, guru bawan naik. Kalau bau taruhan, apa ngubah? Songon na lumayan naking butuh tiba. Nggak pala itu sepatu ni geleng nih ya. Abu 500 naik. Nah, cukup berai. Oleh. Ay bro lain orang-orang ani. Oh. Ini maleh. Suntuk kau rasa leh. Ale, songna role borng-borngin. Ay mada, ay kebetulan harian aku garis be bututi. Bah, gurang dole. Ay sorry ya tole maya terhilala. Aku dulu lah iba. Saya ada pang macam ni pupu dan mengalului. Ale, song ni maju orang dikira.
Ay, beda. Ay, pala na rope ako. Ay, kebetulan itu hari kan lewat tahu, terbigi-bigi aku. Hata ni beraiba. Ini menurut sepatu, dong jari, ada yang tangi sama bigi. Semua tidak ada mana, tapi oleh mana nak politur sepatu natal lainnya. Asal mah menggarat semua ni jari. So ini sepatu perenggulan oleh. Iya, apalagi do, semua tertutur aku dua. Mau masuk dengan itu lain mah sepatu ni beraiba. Ada orang sobat rezeki nih. Ada. Aku le, gawe mangirebut Dah, le. ikut jalan murus alion. Aku lima bikin yang tangi sa dubalekku. Le. Ato lewat hormat. Pete jole. Ngayas biro hanami, ngayas urani bere munai. Sepatu sekolah ni may pakai anom marnatal. Alani ido gabe tubur aku bah. Ada gabe ape sanggup di mana nang merbaju natal. Asal mah terbasi ni. Ngai radio asi. Jadi iro aku nan ikut jalan muro. Iya seluruh aku lekku. Ada. Mau lah tu gurang malay ba? Mau lah tayo malay. Dak ko tunggu sugo di no mabalasonot tulay ben nabe. To lema. Di sa rio kamu no bere munele. Ay saru ko dihita no ay marasasi do. Ay saru parbuto dihita. Ale to lema alenggo rezeki masih asingi do. Ini ketiki na lagi. Jadi iman hal manaroni na king. Ate leda. Oh lo le. Oke malay. Mau lah tayo malay dah. Lama sudah. Oh lo le. Aga lagi lang report ya tulayab ba. Buju nila yapang. Iya. 500 musim ini ya. Malah tema Tuhan. Iba tuduh hodo gawe akatodong ka pamili. Ngaulo mangurupihan. Sudah tahu berhubung ini. Live. Belum kuliah kepengi so na las rohana ho bering. Ito ay mate. Asa malas rohani gileng na yan no. Ang gore jeki lang tudi ay. Bah, sedih po cok. Sonda bagak senyum mo. Jadi mah tatu sepatu ni si parule ni mau ucok. Jadi, Oh lo. adong dore peng. Nakinin apali pe dilian layan asin narohana mamering si parule ni. Dilian 500,000 lah manuhor sepatu ni. Jadi hepeng nang topapungihan tabay matong mabayar jabon. Ay nga 2 bulak kita menunggak. Jadi Cukup dohoro eh. cukup deh 500 silian. Tabayar matong jabon. Tatur matong sepatu ni si parulia ni. Nah, lama hamu tuan nomor sugut. Tur hamu mah sepatu ni dah. Bah, burjuna itu ya teh. Mangali hoke peng non. Lo manor sepatu si parilo ini. Happy puang dang bere kadung na. Ali disari hodo ate. Burjuna puang itu eh. Iya dah. Ay sinarahay natok kami. Nilokon di mana inong pula tuur sepatuku. Sewa ni jabon mabayar hamu ni dibigay la idon na pas lewat di mana dipudi-pudian terbigay na. Maling-ling na tete na mabigay ala nido. Mungkin sono maharo adalan ni Tuhan la mangurupi hita. Ikko marhiti hala do iba itu hita. Asawi tasik ko bisa lu na akan na perlu dihita. Ido hora tutu ate pa ocok. Gawe marhite hala mahape di baik Tuhan ni lo mangurupi hita. Mulai ate mali Tuhan. Nang songoni madi itu tong ma dilian hasehat do kajang ni umur. Gimana? Saya matutulay eh. Kita ba itu anak kapas-pas itu anak. Mari ini menjauh-jauh.
baju mo nito ni do sepatu mo. Burjo na ito lang ni ate. La, loko jud ba? Ali loko to ba nang lomar na tali. Pangkasubo mo dito. Laro jud ko jud ba pala. Bapak, gateng duau. Bah, gateng na yung tutuba anakku bah. Aga gateng na yung. Ko naman nuk birang nonong gateng. Buro na para tali. Doko mo joli durgi mi mang. Doko. Dang hafalian do pelau bapak. Dang pala buhaya mang. Doko ma. Oda ni di na ibuto ko. Yesaya 60 ayat 1. Bangkitlah menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Amin.